Siema, tu Wahacz. DS7 pojawił się na rynku w 2017 roku, a w 2022 przeszedł lifting, który całkiem sporo w tym modelu pozmieniał. Sprawdźmy, co obecnie oferuje ten crossover z aspiracjami na przykładzie jego najbardziej doinwestowanego wcielenia w topowej konfiguracji. Przez topową mam na myśli najmocniejszy przewidziany do tego modelu układ napędowy, czyli hybrydę plug-in z napędem na 4 koła, generującą łącznie 360 koni mechanicznych, która pojawiła się niedawno w tym modelu i nie była dostępna od początku, a także najbogatszą wersję wyposażeniową La Premiere. Jeśli chodzi o zmiany, o których wspominałem, to zaszły one nawet w nazewnictwie, bo kiedyś mieliśmy do czynienia z DS7 Crossback, a teraz jest to po prostu DS7, co ma w sumie sens, biorąc pod uwagę, że poza limuzyną DS9 cała gama tego producenta składa się obecnie z crossoverów. To jest jednak kosmetyka, a zdecydowanie istotniejsze dla odbioru samochodu modyfikacje zaszły w obszarze wyglądu, ponieważ w odświeżonym modelu dostaje się zupełnie przeprojektowany przedni pas, w którym postawiono na ostrzejsze i bardziej wyraziste linie wzorem modelu DS4, który zapoczątkował ten trend. Na froncie szczególnie zwracają uwagę nowe segmenty do jazdy dziennej ulokowane na zderzakach, które wyglądają znacznie lepiej niż dotychczas. Poza tym bryła auta pozostała po staremu i wciąż moim zdaniem dosyć obła linia boczna wygląda ok, podobnie jak prosty tył. Testowana wersja La Premiere nie jest już dostępna, ale swoim wyglądem odpowiada z grubsza Performance Line, gdzie dostaje się lakierowane na czarno atrapy chłodnicy czy ramki wokół drzwi. W połączeniu z czarnym lakierem tworzy to bojowy klimat w testowanym egzemplarzu, felgi mają aż 21 cali i w topowych wersjach występują w standardzie. W kabinie projekt deski rozdzielczej nie uległ zmianie i w dalszym ciągu mamy tutaj ciekawy pomysł, w którym praktycznie każdy element jest oparty o nawiązujące do siebie figury geometryczne. Samochód otrzymał za to zupełnie nowe multimedia i jest to największa modyfikacja kokpitu, jaką wprowadził lifting. Bez zmian pozostała za to dźwignia zmiany biegów, taka sama jak w innych modelach z byłej grupy PSA, która sama w sobie brzydka nie jest i też wypada ok pod kątem ergonomicznym, ale w DS7 akurat pod kątem stylistycznym do otoczenia nie pasuje. Chociażby do sterowników szyb, które też znalazły się na tunelu środkowym. Jest to ciekawe rozwiązanie, ale zdecydowanie wymaga przyzwyczajenia. No i abstrahując już od przyzwyczajenia, to umieszczenie tutaj wszystkich sterowników pod ręką w skondensowanej formie jest dla mnie po prostu wygodniejsze, a efekt, powiedzmy, czystości na podłokietnikach na drzwiach nie jest aż tak kluczowy, żeby usprawiedliwiał pogarszanie ergonomii nie tylko sterowania szybami, ale również lusterkami, ponieważ pokrętło do tego jest ukryte tutaj z lewej strony kierownicy. Zdecydowanie pozytywnie oceniam za to bardzo elegancko wyglądający zegarek, który pojawia się na desce rozdzielczej po uruchomieniu silnika. W testowanym egzemplarzu znalazł się pakiet wykończenia wnętrza Opera Pearl Grey, który cechuje się wysokiej jakości jasnymi skórami, gdzieniegdzie bardzo przyjemnie przyozdobionymi perforacją. W innych miejscach kokpitu na górze mam już bardziej standardowe tworzywa, które też dobrze wyglądają. Są miękkie podłokietniki, są też odpowiednio zmiękczone, miło korzysta się z nich. W niższych częściach kokpitu mamy twarde materiały, ale przez projekt tego kokpitu w ogóle nie zwraca się na nie uwagi, ponieważ wszędzie tam, gdzie można zerknąć bardziej tak swobodnie, to dostrzec można te jasne skóry, ewentualnie srebrne wykończenie, co zdecydowanie lepiej wypada, niż gdyby tutaj było więcej fortepianowej czerni. Jeśli chodzi o spasowanie, to żadnych problemów nie ma, ani podczas naciskania, ani podczas jazdy, więc w testowanej konfiguracji jakość wykonania DS7 stoi na naprawdę wysokim poziomie. Skórę warto dopowiedzieć, że wszędzie jest to nappa. Spotkać można też na fotelach, które są bardzo dobrze dostosowane do dalekich podróży, bo są dosyć miękkie i relaksująco wyprofilowane, ale też odpowiednio regulowane, bo można poza standardowymi zmianami położenia też wydłużyć siedzisko. W topowej odmianie w ramach pakietu Comfort Plus mogą być również wentylowane i wyposażone w całkiem niezły pod kątem zakresu masaż. Aby środek wyglądał tak bogato jak w aucie, które prezentuje, trzeba do DS7 dorzucić więcej pieniędzy, ponieważ obecnie jasne skóry dostępne są tylko w najbogatszej odmianie Opera. Testowane La Premiere było edycją limitowaną, mającą uczcić lifting tego modelu i w nim połączono bardziej sportowe wykończenie nadwozia z bardziej stawiającą na luksus kabiną. Wersje, które są dostępne teraz, domyślnie stawiają na spójniejsze budowanie charakteru tego samochodu, chociaż pakietami stylistycznymi też można to trochę miksować. Generalnie
Generalnie trzeba brać poprawkę, że testowana odmiana odpowiada topowej Operze pod kątem wyposażenia i oznacza to już bardzo dobry poziom, bo poza konkretnie wykończonym wnętrzem dostaje się chociażby pikselowe światła LED, asystentów parkowania, adaptacyjny tempomat, panoramiczny dach i sporo tych mniejszych i spodziewanych dodatków w samochodzie, którego cena wynosi aż 326 300 zł, bo tyle kosztuje DS7 Opera z najmocniejszym układem napędowym i to właśnie hybryda najbardziej winduje ceny tego modelu, bo różnica pomiędzy podstawową a topową wersją wyposażeniową to 36 300 zł, a pomiędzy najsłabszym i najmocniejszym silnikiem to aż 81 500 zł. Co ciekawe, tym najsłabszym jest diesel 1.5 Blue HDI 130 koni, który może nie ma powalającej mocy, ale jak testowałem go w innych modelach, okazywał się rozsądnie dynamiczną do normalnej jazdy i bardzo oszczędną jednostką. Poza tym dostaje się same hybrydy plug-in 180, 225 i testowane 360 koni i szkoda, że w DS7 nie znajdzie się już jakiejś niezelektryfikowanej, ale tańszej spalinówki z mocą w okolicach 200 koni. Jeśli chodzi o półki wyposażeniowe, to są one całkiem dobrze zaprojektowane, to znaczy w podstawowym Bastille nie ma co liczyć na cuda, ale nie ma też jakichś dokuczających braków. Później kolejne wersje wprowadzają płynnie kolejne porcje dodatków, chociaż występują też dla mnie tutaj mocno niezrozumiałe decyzje, np. zarezerwowanie podgrzewania foteli z przodu tylko do topowej odmiany Opera. Ewentualnie brak w standardzie w żadnej z wersji kamer 360 i zestawienie ich w opcjonalnych pakietach wyłącznie z egzotyczną i drogą kamerą na podczerwień. A przypominam, że mówimy o aucie, które nawet na niższych poziomach wyposażenia może kosztować ponad 300 000 zł. Egzemplarz testowy wyceniony został z kolei na około 345 000 zł, ale więcej do niego już zamówić nie można. Mamy zatem tutaj do czynienia z pewnym ekstremum, ale chcąc trochę urwać z tej ceny, a wciąż mieć bardzo solidnie skonfigurowanego DS7, można wybrać wersję Opera i słabszy silnik 300 koni i wtedy cena auta mniej przebije 300 000 zł, albo można mieć je również w leasingu operacyjnym za 3377 zł miesięcznie i taką ofertę proponuje partner Wahacz TV, czyli firma Carlis Polska. Taką ratę uzyskać można przy 20% wpłacie własnej, 4-letnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%, a dodatkowo widzowie kanału, wpisując kod Wahacz Free w uwagach do zamówienia, mogą mieć podstawiony za darmo wybrany samochód pod wskazany adres. Kod działa też na inne modele w ofercie. Link do strony DS7 wraz z kodem do skopiowania wrzuciłem w opisie filmu. Na flagowy układ napędowy w DS7 składają się dwa silniki elektryczne, gdzie każdy z nich napędza jedną z osi, a także jednostka benzynowa 1.6 turbo. Mamy tutaj do czynienia z hybrydą plug-in, czyli umożliwiającą ładowanie z gniazdka przy pomocy prądu zmiennego i złącza typu drugiego, a akumulatory mają pojemność 14,2 kWh. Oznacza to, że korzystając z wallboxa i maksymalnej przyjmowanej przez samochód mocy 7,4 kW, można naładować go do pełna w ciągu 2 godzin. Ile trwa to z domowego gniazdka, nie miałem jak sprawdzić, ale producent podaje maksimum 7 godzin. Stosunkowo niewielkie akumulatory w DS7 sprawiały, że podróżując po mieście udawało mi się przejechać w trybie elektrycznym około 30 km i odbywało się to przy lekko minusowych temperaturach. Deklarowany przez producenta zasięg elektryczny to z kolei około 60 km i przy wyższych temperaturach w prawdziwym świecie pewnie bardziej można się do niego zbliżyć. Gdy energia jest w akumulatorach, to pozwala na sprawne podróżowanie bez budzenia do życia benzyny i mówię tutaj nawet o drogach szybkiego ruchu, bo w trybie elektrycznym prędkość maksymalna to około 140 km na godzinę. Niestety uzyskiwany przeze mnie zasięg powodował, że jakakolwiek dłuższa trasa oznaczała jazdę przez większość czasu w trybie hybrydowym bez energii w akumulatorach. Chociaż też nie do końca bez, bo zawsze pewna porcja energii jest w nich obecna, na przykład do wykorzystania podczas ostrego przyspieszania. Tak to wygląda od 0 do setki na najbardziej suchym asfalcie, na jaki udało mi się trafić w trakcie zimowego testu. A tak auto jedzie 90-140 km na godzinę. Osiągi najmocniejszej odmiany DS7 są bardzo dobre i czuję się dużą łatwość, z jaką samochód przyspiesza bez względu na prędkość, chociaż osobiście, gdybym nie wiedział, to dałbym temu układowi napędowemu trochę mniej koni niż ma w rzeczywistości. Wciąż jednak byłaby to wartość w zupełności wystarczająca do bezpiecznego i po prostu przyjemnego przemieszczania się. Dynamikę omawiać będę jadąc pustymi bateriami, bo zdecydowanie częściej w takich warunkach podróżowałem. Wtedy przy niskich prędkościach, nawet mając odpaloną benzynę, czułem natychmiast
testową i wyraźną reakcję silnika elektrycznego, a komputer sam steruje, kiedy jednostka spalinowa ma się włączać i wyłączać. Sygnalizuje to kolor wskazania prędkości na zegarach, niebieski oznacza tryb elektryczny. Nawet gdy jednak benzyna działała, to nie wybijała mnie ona specjalnie z elektrycznego komfortu akustycznego, ponieważ w mieście nie ma ona potrzeby pracować na wysokich obrotach i dzięki naprawdę solidnemu wygłuszeniu, a także wysokiej kulturze pracy w kabinie nie zwraca się na nią uwagi. Z kolei jadąc szybciej, układ napędowy, aby mocno zacząć przyspieszać, czeka na wkręcenie się benzyny wyżej i wtedy mamy do czynienia z punktowym, całkiem brutalnym, przyznam, wyrywaniem do przodu. W hybrydzie z DS-a zastosowano 8-biegową, dwusprzęgłową skrzynię i w takich przypadkach musi ona chwilę pomyśleć, zanim zrobi solidną redukcję, ale ta chwila nie jest na tyle długa, aby negatywnie wpływała na bezpieczeństwo. Przyspieszając spokojniej poza miastem, już reakcja układu elektrycznego nie jest tak wyczuwalna, ale poczuć można z kolei, że trochę on pomaga i upłynnia odpowiedzi na wciskanie gazu, a dodając do tego brak szarpnięć w skrzyni, dostaje się przyjemny w użytkowaniu układ napędowy. Podczas jazdy z pustymi akumulatorami trzeba się jednak liczyć, że DS7 nie będzie jakąś wybitnie oszczędną jednostką, przynajmniej w warunkach zimowych, bo w Warszawie na lekkim mrozie auto spalało mi jakieś 8-8,5 litra na 100 km. Podczas jazdy na zwykłych drogach pozamiejskich wyniki wynosiły około 7 litrów, na ekspresówkach spalanie rosło do 8 litrów, a na autostradzie do 9,5 litra. Zatem hybrydowe DS7 wypada traktować po prostu jako bardzo mocnego SUV-a z możliwością ładowania z gniazdka, a do maksymalnego oszczędzania paliwa zostaje diesel. Mniejsza moc byłaby też ok w tym modelu ze względu na jego ogólny charakter, ponieważ DS7 jest typowo nastawiony na odprężającą i płynną jazdę ze względu chociażby na zestrojenie zawieszenia. Nawet pomimo obecności ogromnych felg w egzemplarzu testowym z cienkimi oponami, to bardziej miękko niż się spodziewałem radził on sobie z nierównościami, zarówno tymi większymi, jak i mniejszymi, bez żadnych przesadnie ostrych reakcji. Można w tym upatrywać zasługi systemu ActiveScan, który występuje w topowych układach napędowych i wyposażeniowych DS7 i za sprawą kamery z przodu analizuje on drogę przed samochodem i na bieżąco dobiera sposób pracy adaptacyjnego zawieszenia. Nie da się tego wyłączyć, więc trudno dokładnie ocenić udział ActiveScan podczas jazdy, ale fakt zostaje, że komfort DS7 oferuje dobry, a też sądzę, że z mniejszymi, np. 19-calowymi felgami, efekt płynięcia po drodze byłby zintensyfikowany. Układ kierowniczy też nie zachęca do szaleństw, bo mamy w nim trochę za dużo, jak dla mnie, siłę wspomagania, ale też wyraźne wygładzenie reakcji, zwłaszcza w pozycji 0, bo jak się mocniej wychyli kierownicę, to auto bardziej reaguje, ale wciąż nie ma szans, aby ten samochód zdestabilizować jakoś przez przypadek. Takie spójne podejście powoduje, że na odprężający krążownik na długie trasy DS7 nadaje się bardzo dobrze. Pomimo zastosowania systemu inforozrywki wspólnego z innymi nowymi modelami z byłej grupy PSA, na zegarach filozofia prezentowania informacji pozostała z grubsza po staremu, to znaczy mamy predefiniowane widoki o różnej zawartości informacyjnej, które można sobie przełączać. Jest tylko jeden z nich, gdzie można ingerować w zawartość. Ten osobisty, który pokazywałem na początku, tam można sobie zmieniać, co będzie z lewej, z prawej strony się wyświetlało, reszta jest już nieruszalna, jeśli chodzi o dostrojenie zawartości, no ale jako, że są one mocno od siebie zróżnicowane pod kątem tego, co się wyświetla oraz czytelne, to nie jest to moim zdaniem problem. I tak do najważniejszych informacji dostęp jest łatwy. Przełączanie pomiędzy widokami też nie stanowi problemu. Służy do tego rolka na kierownicy. Z kolei resetowanie komputerów podróżnych albo przełączanie się pomiędzy nimi, są dwa do wyboru, odbywa się poprzez prawą manetkę. Jest to takie same rozwiązanie jak w odmianie przed liftingiem. W ogóle rozmieszczenie przycisków na kierownicy nie uległo żadnym modyfikacjom i nie jestem fanem tego, że obsługa głośności jest z lewej strony, a zmiana piosenek z prawej. Nie tylko nie pod jednym kciukiem, ale też niesymetrycznie. Mamy też tylko kilka przycisków tutaj do odbioru, odrzucania połączeń, czy zmiany źródła dźwięku, ponieważ obsługa tempomatu jest ukryta za kierownicą w formie joysticka, który jest ergonomiczny, no ale wymaga przyzwyczajenia, ponieważ nie jest widoczny. W innych nowych modelach z grupy PSA już przytaczanych przeze mnie układ przycisków na kierownicę się zmienił, jest ich trochę więcej, też związanych z tempomatem. Jest to moim zdaniem lepsze rozwiązanie niż tutaj, bardziej uporządkowane. Szkoda, że w DS7 nie zostało zastosowane. System inforozrywki jest już jednak zupełnie nowy i jest to ogromna zmiana pozytywna względem tego, co było wcześniej. Chociażby ekrany domowe mają teraz możliwość personalizacji zawartości. Mamy różne widgety, różne skróty, można to sobie dowolnie przestawiać i ustawiać, więc zagospodarowanie tego wyświetlacza jest zdecydowanie lepsze niż kiedyś.
też interfejs jest bardziej estetyczny, całość działa szybciej, no i ogólnie jest to nowocześniej zaprojektowany system, też bardzo wygodny w obsłudze w większości przypadków, ponieważ gdy się wejdzie w ustawienia, to trochę lepiej można by moim zdaniem te różne kategorie pogrupować, żeby to było bardziej takie uporządkowane, no ale nie jest to problem, a w tych najważniejszych zastosowaniach codziennych jest to system, który robi bardzo pozytywne wrażenie i jest diametralnie lepszy niż wcześniej. Niestety wraz z liftingiem nic nie zmieniło się odnośnie panelu klimatyzacji. Dedykowanych przycisków jest tylko kilka, są one też dotykowe i nie można przy ich pomocy sterować czy to temperaturą, czy siłą nawiewu, czy też kierunkiem tego nawiewu. Aby to zrobić, trzeba zagłębić się w menu ekranowe. Na szczęście jest to łatwiejsze niż kiedyś, ponieważ teraz te widgety pozwalają na umieszczenie tych najważniejszych przełączników na ekranach domowych, no ale wciąż wolałbym, żeby tutaj było coś bardziej rozbudowanego w formie fizycznej. Pod wyświetlaczem mamy estetycznie ukrytą strefę ładowania. Są dwa porty USB, jest złącze 12V, a także indukcyjna mata. Z tyłu mamy kolejne dwa USB, tym razem oba w standardzie A. Osobiście wolałbym to zmiksować, aby jedno USB-A i C było z przodu i taka sama kombinacja z tyłu. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego ma standardową bryłę dla samochodów z byłej grupy PSA, czyli troszeczkę zbyt ciężką moim zdaniem i zbyt pękatą, ale nie przedzoną na wysokość, szerokość też obłe ma kształty, więc ogólnie nie jest źle. Wykonany został z rozsądnego, wysokiej jakości czarnego chropowatego plastiku. Mamy też dekoracyjne srebrne ramki. W DS-ie ekskluzywnie znajdują się też ozdobne elementy na froncie, nawiązujące do identyfikacji wizualnej marki. W DS7 siedzi się dosyć wysoko, co skutkuje tym, że maska, która swoją drogą nie jest jakoś mocno opadająca, jest dobrze widoczna z perspektywy kierowcy. Mamy nie jakoś bardzo pochyloną szybę, co skutkuje też krótkim podszybiem. Widoczność na boki jest dobra. Z tyłu poprzekątnej znajduje się masywny słupek, nawet ta obecność dodatkowej szybki nie poprawia sytuacji. Tylna szyba jest dosyć wysoko poprowadzona, niewielka, kończy się mniej więcej wraz z nadwoziem. Producent twierdzi, że w DS7 możemy mieć do czynienia z kamerami 360, ale nie są one takie prawdziwie 360-stopniowe, ponieważ mamy tylko dwie kamery, tak jak przed liftingiem, z przodu i z tyłu, a to, co jest wyświetlane po bokach, generowane jest za sprawą ruchu samochodu i obrazów z przedniej czy tylnej kamery, więc nie jest to, co widzimy tutaj w czasie rzeczywistym rejestrowane. Kamery za to znacznie poprawiły swoją jakość. I tak jak kiedyś ta jakość była słaba, jak na samochód w tej półce cenowej, wręcz katastrofalnie słaba, tak teraz jest ona naprawdę dobra, no ale wciąż jak na tę półkę cenową, to te 360-stopniowe prawdziwe kamery zdecydowanie powinny być. Widoczność bocznych sekcji generowanych przez oprogramowanie samochodu wciąż się jednak przydaje, na przykład podczas wjazdu w miejsca parkingowe, gdzie dostrzec można linię. Manewrowanie DS7 dzięki dosyć lekko pracującej przy niskich prędkościach kierownicy jest sprawne, ale też trzeba brać poprawkę, że samochód ten ma 459 cm długości i 189 cm szerokości, zatem gabarytowo mieszczuchem nie jest. Dekoracyjne oświetlenie wnętrza w DS7 nie zmieniło się względem wersji przedliftingowych. Mamy podświetlone klamki w drzwiach oraz efektownie prezentujące się pod nimi wstawki. Są też lampki na podsufitce oświetlające lekko tunel środkowy tych sekcji z wzorkami. Można modyfikować kolorystykę. Jest też przyjemnie podświetlony zegarek na desce rozdzielczej, ale brakuje mi w okolicach ekranu tego zegarka bardziej rozproszonych jakichś źródeł światła, ponieważ to, co jest na drzwiach, wygląda ładnie, ale znajduje się gdzieś tam z boku na peryferiach pola widzenia, a deska rozdzielcza przez brak dodatkowych elementów prezentuje się dosyć ponuro. Wszystkie instrumenty pokładowe doczekały się tutaj swojego źródła światła. Przednie segmenty ulokowane na zderzakach zwracają uwagę też w nocy i ze sporą ilością cienkich pasków wyglądają naprawdę fajnie. Wraz z liftingiem przeniesione zostały do nich kierunkowskazy, które wcześniej były nad lampami głównymi. Kierunkowskazy boczne umieszczone zostały w lusterkach. Z tyłu oświetlenie pozostało po staremu, co jest moim zdaniem dobrym pomysłem, bo cienkie paseczki tworzące wzór geometryczny prezentują się wciąż świetnie i bardzo stylowo. Wszystkie światła w DS7 są LEDowe, ich stylistyka według mnie wypada bardzo dobrze, więc o wyglądzie auta po zmroku nie powiem złego słowa.
Adaptacyjne światła w DS7 nazywają się Pixel LED Vision 3.0 i nie tylko dostosowują one sposób świecenia do warunków, czy to rodzaju drogi, czy atmosferycznych, ale również oferują możliwość wycinania fragmentów wiązki tak, aby nie oślepiać innych kierowców i zarazem maksymalizować doświetlanie poboczy. To, co zwraca w tych światłach uwagę, to naprawdę dobra precyzja tworzenia świetlnego tunelu, co widzi się zwłaszcza na zakrętach, bo jego krawędzie mają solidną ostrość. Dodatkowo komputer odpowiednio wcześnie reagował na pojawienie się w polu widzenia innych samochodów i nawet na długich prostych wycinał środek w taki sposób, że nie czułem potrzeby pospieszania programowania i manualnego wyłączania świateł drogowych. LEDy w testowanym modelu trzymają zatem wysoki poziom, a w testowanym egzemplarzu wsparte zostały czymś, co bardzo rzadko widuje się w samochodach, czyli kamerą na podczerwień. Widzi ona żywe organizmy wyraźnie wcześniej niż ludzkie oko i w razie czego ostrzega o tym kierowcę i podczas jazdy po nieoświetlonych drogach może być to czasami nieoceniona pomoc. Dodatek ten jest drogi, bo kosztuje w najtańszym pakiecie 8800 zł, ale znacznie poprawia bezpieczeństwo jadąc w ciemnościach. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki duży zapas wolnej przestrzeni. W testowanym egzemplarzu znalazł się panoramiczny dach, który jest duży, ale nie na tyle duży, aby kończył się za miejscem, gdzie w naturalnym ułożeniu ląduje moja głowa, czyli tutaj jest jeszcze trochę obniżenie linii dachu ze względu na roletę, tego typu sprawy i gdy się konkretnie prostuję, to stykam się włosami z podsufitką, nie ma żadnego dramatu, bo się nie wbijam głową w nią, no ale kontakt jest. Tunel środkowy jest w testowanym modelu zupełnie niewystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, wyposażona została w rozkładany podłokietnik. Jest ona również wyposażona w możliwość regulacji kąta pochylenia oparcia, co dzieje się elektrycznie i jest to wyjątkowo spokojnie działający mechanizm. Dlatego, korzystając z magii montażu, pokażę od razu efekt, w takim zakresie można to zmieniać. Bagażnik DS7, bez względu na to czy hybrydy czy diesla, oferuje 555 litrów pojemności. Dostajemy tutaj niski próg załadunkowy, duży otwór, a także regularne kształty. Po bokach z obu stron w kufrze mamy niewielkie kieszenie w nadkolach. Jest z lewej strony ekskluzywnie gniazdo 12V. Mamy także znowu z obu stron dźwignię do łatwego składania oparć tylnej kanapy. Nie ma za to żadnych haczyków na jakieś torby. Pod podłogą znalazł się jedynie niewielki schowek. Klapa bagażnika unosi się dosyć nisko i jest też masywna, więc warto brać to pod uwagę i uważać na głowę. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1752 litry. W testowanym egzemplarzu nie znalazła się dodatkowa półka bagażnika, ale przy jej obecności można liczyć na z grubsza płaską podłogę z jedynie lekko unoszącymi się oparciami. Podsumowując, DS7 po liftingu zyskał moim zdaniem sporo, bo poprawiony chociażby został dzięki niemu poważny dotychczas problem tego modelu, czyli przestarzałe multimedia czy kamera cofania, które teraz w końcu pasują do auta za te pieniądze, chociaż wciąż mała ilość fizycznych przycisków to nie jest dobra ścieżka według mnie. Poza tym auto jest ogólnie nowocześniejsze i ładniejsze i naprawdę przyjemnie mi się nim jeździło, a też w pewien sposób czułem się wyróżniony, ponieważ model ten na ulicach spotyka się rzadko. Jeśli ktoś rozpatruje zakup DS7 i nie wpasowuje się idealnie w scenariusz dla hybrydy plug-in, czyli krótkie dystanse pokonywane na co dzień i nocne ładowanie u siebie w garażu, to zdecydowanie polecam jednak najpierw sprawdzić diesla. Jeśli nie będzie on dla kogoś za słaby, to biorąc pod uwagę charakter samochodu, może być on tutaj najrozsądniejszym wyborem ze względu na niskie spalanie i minimum 37 tysięcy złotych niższą cenę względem hybryd plug-in, które to pieniądze można zainwestować w wyposażenie. I to wszystko, co przygotowałem o DS7. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlis Polska i ich ofercie. A jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!